It steers and follows you very easily, and it doesn't tip over. And we have a rig from our engineering department at the back there that you can look at later and see a traditional machine trying to go around the corner, and one of our new Dyson ball machines steering very nicely around the corner. So steering, turning on the spot, and being very light and easy to pull is a very important part of this new machine. でも今日ご紹介したい製品は違うものでございます。この素晴らしい掃除機でございます。見た通りでございますが、ボール型の新しい掃除機でございます。このボールの構造の中には実はモーターも入っておりますし、すべてのワイヤーなども入っております。で、周りなんでございますが、丸いものを2つに割ったような甲羅みたいなものがついているのでございますが、これがシェルと言っておりますが、これが車輪の代わりに動くわけでございます。で、このぐるぐる回るんですけど、その真ん中にはボールベアリングを使っておりますので、非常に滑らかな走りをするわけでございます。そして一番その連結部、手前の部分でございますが、この連結部も操縦できやすいように可動式でございます。ですので、例えば彼を急に曲がろうとするとか、あるいは急に方向転換をしようとしても非常にスムーズに動くわけでございます。で、これを私の口頭で説明しているのでございますが、お部屋の奥の方には、実はこれをテストする実験をするような設備がございますので、既存の掃除機がどのように動くのか、そしてこの滑らかな動きがどういうものなのかというのをご自分で確かめていただけるかと思います。Now we have 40 very high efficiency cyclones, and you can see each of them there, and there's 14 of them here. Now I want to talk a little moment about cyclones. Cyclones are designed to capture all the fine dust. If you can capture all the fine dust within the cyclones, then the HEPA filter at the end of the machine, before the air goes out of the vacuum cleaner, won't block. And in our case, the HEPA filter lasts the lifetime of the machine. Now, some other manufacturers claim that they have no loss of suction. A Dyson has always had no loss of suction. We have patents around our cyclones so people can't copy them. But I want to give you an example of what is claimed by other manufacturers. この中でございますが、14の小型なサイクロンが入っております。これによって、細かい塵、ゴミ、ホコリなどが分離されるわけでございます。このサイクロンデザインというものでございますが、とても重要でございます。なぜならば、きちんとそのホコリ、細かいホコリを取り除くことができませんと、分離することができませんと、結局目詰まりが起こるわけであります。目詰まりが起こるということになりますと、吸引力が低下します。万が一、多少のそのホコリがこのサイクルに取り除くことができないということになりますと、一番最後にヘパフィルターがございます。ここで全ての塵を捕まえるわけでございます。で、このヘパフィルターはこの製品が使える時期、ずっとこのヘパフィルターも交換しないで使えるわけでございます。で、ここで申し上げたいことなんですが、この国においても他のメーカーがサイクロン技術というふうに称しているわけでございますが、我々のサイクロン技術は全て特許、取得しているわけでございます。ですので、我々のサイクロン技術は他社は使えないわけであります。我々は吸引力は全く低下しません。他のメーカーも同じようなことを言っているわけでございますが、本当はどういう事情でございますでしょうか。どういう事情でございますでしょうか。So in order to claim